Ибну Сирин абун бергьарав гӀалимчи ву, исламалъул тарихалда жив вахъарав, салафу-салихӀуназул заманиялъги жив вукӀарав. Дов даран-базар гьабулев чи вукӀарав вуго. Дос цинги нах бичуланила, цо чанго чӀехӀе-чӀехӀиял гӀабаби рукӀинарищ дов заманиялъ нахул цӀурал, асхоб нах бичизе тарав хъулухъалъе цинги тарав васасда цуяб гӀабаялда жаниб гӀункӀги батун хвараб гъосхоб нахъе рехул. Цинги гъос абула Ибну Сиринида гьадинан жинца нахъе реханин абун. Гъос абула гъосда кинаб гӀабаялъулъила дуда гьеб батарабин абун. Цинги гъосда лъаларо гъоб киналъулъ букӀараб абун, гъос гьагъаб кинаниги гӀабаби цӀурал нахал ричичӀила гъос нахъе тӀунила, жинда гьагъаб киналъуб цинги букӀараб абун гъов васасда бихьизабизе лъангутӀиялъ. Нилъеца чан гьединал нахал ричуларел, кету хун батаниги, гӀункӀ хун батаниги, хӀинчӀ хун батаниги, главный жо нилъее гӀарац щваралдаса нахъе чанги иман загӀипаз жакъа къуялъ гьеб хӀалтӀизабулеб. Нуеца халабе, цинги жакъа къуялъ букьухъе гьарзаго магӀишат бугеб заманиялъ, давгӀаги Аллагьасукьа хӀинкъулев чияс жиндир тукада хъалиян бичилищ, жиндир тукада гӀаракъи бичилищ, жиндир тукада кальян абун дов цо цӀункӀулел алатал хъалиян бухӀулел дол ричилищ? ХӀакъикъаталда гьеб бакӀалда лъала чиясул иман, жиндие гӀарац щулеб бакӀалда вугищ дов Аллагьасукьа хӀинкъулев гьечӀищ довин абун. Машгьураб къиса ккола, хӀакъикъаталда интернеталда жаниб хьвадулеб букӀараб цере арал санабаз, цо кӀиго ресалда вугев гӀарабиясда гӀалахалда ватула мискин чи цоги чиясе вехьлъи гьабурав. Гъоз гъосда абула жодое цо гӀиялъе жо бичейила дуца, цинги гъос абула жив хазяин гурила бичуларин абун. Гъоз гъосдехун абула жодоца дуе цӀикӀкӀараб багьа кьелила бичейила, дуца хазяинасда абизе бегьиларищила бацӀица чӀванин абун. Гъос абула бичиларила, ще Аллагьасда лъалила жив Аллагьасукьа хӀинкъулин абун. Гьагъав чи вуго хӀицӀ вакъарав мискинчияс абулеб жо. Гъол чи рукӀула ургъунго гъов чиясул хӀал бихьулел чи бичулищ гъос гъоб бичуларищин абун. Аллагьасукьа хӀинкъун цо чияс цо жо танани абула, Аллагьас гъосие жеги цӀикӀкӀун кьулин абун. Хадуб гьагъал чагӀаз гьагъав чи ахӀизеги ахӀун эмираталде гьагъав чиясе 100 гӀиялъе жо бусизе гӀарац кьуна. Вебу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго сунцеракъа цоги Суданалъул граница бахулаго, машинада жанив цуя-цуя вачулаго, гъо аскӀов вукӀарасда абулеб буго, скрытый камера лъуму лъалареб. Дуцайила гьаб гӀаракъидал щущби таможни бахизе рахчейила, жинца дуе пуланаб 2500 гъурущ гӀарац кьелила, лъикӀаб гӀарац, дозул гӀарац. Гъов чияс абуна жинца бусуларин абун. Нахъеги гъов чияс абулев мунила мискинчи вугила, хъизан лъималазе дуе сундейила лъикӀалъе хвезабизе бусейилан абун. Гъос абула бусуларин. Хваниги гъов чияс гъо бусуларо, хӀицӀ вакъарав мискинчияс. Хадубцинги гъов чияс абула гъосда мун тӀаса лъугьайила, гьаб букӀанила скрытая камера, хӀалбихьиялъе хӀалтӀизабулеб жо доцайин абун гъов чи кӀудо гьавуна. Хадуб гъо батидал гъов чи гӀудана. ХӀакъикъаталда жакъа гъов скрытая камера бу, метер къиямасеб къуялъ гъоб, цинги хӀакъикъияб камераялъ бихьизабизе бугелъидал, гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола жив Аллагьасдасан хӀинкъулевлъун, хӀарамалдаса жив рикӀкӀалъулевлъунги.